Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Tanto dan progranm, nou pou annan trwa size. E nou pou konmans avek en mizazour lo sezon bato krwazyer 2023-2024 ki fek terminen. Plis leksplikasyon osi lo travay ki manm Bord Devlopman Moris in fer isi Sesel. E nou dernyen size pou konsern sezon ramas dizef zwazo ki'n anvoye pour ankor 2 zan. In annan en rediksyon lo lakantite bato krwazyer ki vin Sesel. Pour sezon 2023-2024, ti annan 34 bato, son sezon avan ti annan 52. Me lakantite viziter ti ogmante, 68 000 pour sezon ki fek terminen konpare avek 25 000 pour sezon avan. Sekreter Prensipal pour Tourizm, Sherin Francis, e osi Sef Egzekitif Lotorite Por, i donn plis lenformasyon. Pour sa enn sezon, anfet, nou'n preski fini avek pour 39 vessel. Sa i en rediksyon konpare avek 52 pour dernyen sezon, me selman an term cruise ship passengers, tally, statistik i montre nou 68 000 pour sa enn sezon, konpare avek 25 000 pour sezon pase. Nou'n war pour dir sa enn sezon nou'n ganny bokou plis bann bato ki annan pli gran kapasite anmenn viziter. E dan sa bann bato osi, nou'n annan en seri, e sa presizeman AW, ki li, Sesel ti son port of embarkation, ki vedir ti annan passenger exchanges pour en serten kantite semenn. Nou kontan ki sa enn sezon an term lozistik in mars ekstrememan byen, e pour sa mon devret felisit tou bann partner dan lendistri, akoz san zot nou pa ti pou kapab fer li byen. Nou kontan ki laranzman ki ansanm nou'n agree pour annan pour nou fer sa cruise ship village, kot tou bann operater ti annan zot pwen kot zot ti bezwen stasyonnen pour esper zot kliyan. Zot in respekte bann lareg ki ti'n ganny met an plas e ki fer ki sa loperasyon atraver sezon in deroul satisfezan, tre byen. Nou'n ganny feedback avek bann operater ki ti pe servi sa cruise ship village dan car park IDC e pour sak cruise call, anfet, nou ganny feedback ki nou napa bann lensidan parey dan lepase kot bann operater in lager ek kanmarad or in harass nou bann touris. E pour sa, mon kapab dir en gran felisitasyon again pour nou bann operater, akoz sa i en gran amelyorasyon konpare avek bann sezon oparavan. Me selman, bout ki nou ankor annan challenge, se pour nou kapab konman en pei, mon bezwen servi sa term pei, akoz i pa en responsabilite zis Departman Tourizm ou zis Port Authority ou bann operater, pour nou maximize a sak fwa nou annan en cruise ship call dan nou por, nou bezwen rod fason pour kit sa bann viziter angaze e pour fer zot depans maksimonm. In annan amelyorasyon, mon krwar i enportan ki mon mansyonnen ki in annan amelyorasyon, me selman i annan definitivman bokou, bokou plis ki nou kapab fer as en pei, en lakominote osi. Anfet, kan nou pe koze la, an se moman, i annan en letid ki nou pe fer, nou ganny lasistans UNECA pour fer sa letid, e par Zilyet, Out sa lannen, nou pou annan en rapor ki nou pou kapab partaz avek tou nou bann parti prenan, enkli lapres osi tou, nou pou annan, ki ava donn nou en pti pe plis lenformasyon lo kote sa ki ou apel sa benefis ki nou anmase avek nou bann larive cruise ship. Pour nou, i vreman enportan sa letid, akoz an se moman ozordi, bann lenformasyon ki nou annan, i pa ase profon pour nou kapab reponn sa bann kestyon. Par egzanp, nou konnen atraver survey ki nou fer, atraver bann sondaz nou fer avek bann operater, i annan serten cruise ship ki vini, ki operater la ou demande, ou demann bann kiosk vendors, akoz mon konnen, par egzanp, enn nou bann partner, e sa cruise call, zot fer en pti survey avek zot bann diferan operater. I annan serten vessel ki ler i vini, ki zot dir ou sa bann kliyan, i zis pase, i regard dan kiosk, zot pa aste nanryen. Me selman par kont, i annan ki ler i vini, zot rode keksoz pour depanse. E si zot ganny sa loportinite, zot pou depanse. Ou war sa diferans klerman, lo diferans ki kalite bato ki vini. Nou bann operater ki baze dan Cruise Ship Village, zot kekfwa akoz zot pli an proksimite, pli pros avek por, zot tant pour war sa benefis en pti pe plis akoz zot pe ganny ekspoze ek pli gran nonb maksimonm viziter ki pe sorti lo bato. Me selman i enportan, on the surface, nou konnen pour dir en bato ler i vini, apepre 50%, plus or minus, i annan letan i mwens, i annan letan i plis, i annan kliyan ki sorti pour al fer ekskirsyon, ki swa atraver lazans ki bato in fer kontra avek, or zot pran bann lezot operater, par egzanp, tour guide e lezot, zot pran taxi driver, par egzanp. Lefet ki sak cruise call osi, nou war pour dir Cruise Ship Village i ranpli avek operater, i montre pour dir i annan en rannman. Anfet, sa enn cruise call nou'n anrezistre tou nou bann partner ki nou travay avek pour cruise ship, i annan 222 pass ki nou'n issue pour sa sezon, from nou bann taxi operators, tour guides, commission agent, boat charter, i annan 222 an tou. Laplipar sa bann operater, nou'n angaz zot lo training osi tou, customer care training, ki petet osi rezilta en pti pe akoz sa voyaz logistically nou'n war li en sikse. E laplipar cruise call, ou war sa bann operater, zot in vin rann lapel dan car park IDC. So, si nou bann operater in vini, i bezwen montre, i montre pour dir i annan en rannman, me selman, parey mon'n eksplike lo komansman, sa letid i ava kapab donn nou en pti pe plis sif, nou kapab analiz en pti pe plis a profon benefis ki anmennen pour nou pei, pa zis lendistri, pour nou pei, me i ava osi donn nou loportinite pour war ki mannyer osi nou, kwa ki nou kapab fer e kwa ki nou devret focus lo la osi pour nou maximize plis reveni dan sa sekter. PS in parl lo sif bann larive bato, bann sezon presedan, 22, 23, 23, 24 sa lannen. E nou'n war bann rediksyon dan kantite bato ki'n frekant Por Victoria li menm, konpare avek lannen presedan. E i annan ogmantasyon dan pasaze. Ceci dit, kapasite bato i pli gro ki sa bann ki ti la, bann port call presedaman. Me osi, ki nou bezwen realize, se ki letan nou annan bann kantite dimoun ki debarke, por li menm i bezwen, avek son fasilite, i bezwen pare pour kapab cater for. E leksperyans ki nou'n arive depi ler cruise ship pe frekant Sesel, nou'n toultan annan sa lentansyon improve. Si ou go back dan listwar, konbyen sitiasyon ti ete en pe parey PS in eksplike. E ozordi, nou annan sirtou sa kominote, sa diskisyon, sa fason travay pli etrwatman avek bann stakeholders, avek bann lazans bato, nou annan My Shipping, nou annan Hendeltel, nou annan bann taxi operater, nou annan Minister Touris ki anmenn sa flanbo, nou swiv par deryer pour asiste as much as possible as Port Victoria. E nou'n vwar dan direksyon ki nou pe ale, keksoz pe amelyore. I annan ankor amelyorasyon pour nou fer. Me sa i en kominote ki nou bezwen met an plas, ki egziste, me pli agrandi li, ki tou dimoun dan sa kominote ki kapab benefisye. Kestyon ganny demande ki retonbe, nou tou nou demande ki retonbe ekonomik ki cruise ship i anmenn pour Sesel. Nou, nou konnen por ki nou gannyen, me eski sa i sifizan? Non, i pa sifizan. Eski letan bann touris i traverse, i al dan IDC parking, i pran en taksi, i pran en eskirsyon, i al dan en restoran, i al lo en lans, i vizit Botanical, ensidswit, ki zot depanse? E mon krwar sa i en keksoz ki nou bezwen adres li tre etrwatman byen, akoz mon krwar i annan plis benefis, mon lopinyon pour mwan, i annan plis benefis ki nou kapab obtenir an fezan en komite, en kominote, nou tou nou zwenn ansanm, nou pa kapab dir se Minister Touris, se por oubyen lezot. Se nou tou ansanm nou bezwen fer sa zefor pour fer sir ki letan nou annan en cruise ship i vini en Dimans, eskiz mwan pour dir sa, nou pa war lavil Victoria i fermen. Konpran mwan? E letan ou annan ou 1500 pasaze i debarke, nou bezwen annan sa bann levennman. E se sa mon krwar ki manke dan nou lavil, dan por, ensidswit, pour nou kapab fer li pli vibran. Nou bezwen ki annan sa, ou kapab dir sa vivasite ki keksoz i ganny fer, pour ki fer dimoun i kapab depanse. E osi, nou bezwen osi, mon pa pe dir sa konman en kritik, me konman en analiz, se ki sa bato i vizit plizyer por, i vizit Moris, i vizit La Réunion, i vizit Madagascar, i fer larezyon Les Lafrik. Me letan i vin Sesel, menm komodite ki pou aste lo nou stall, se menm komodite ki nou trouve. Nou bezwen osi pe visualize pour met ki Sesel an valer i kapab pe vann nou bann touris. La i ava, be si nou aste en pti stati Madagascar, i war menm stati Sesel, konbyen ou ekspekte, ya. Se bann keksoz ki nou krwar nou bezwen diskite, nou bezwen ansanm, si nou dir nou anvi ganny sa retonbe, annou fer valoriz nou kreolite, sa ki nou fer Sesel. Mon krwar lentansyon pour nou kapab vwar devlop cruise ship dan de lannen ki pe vini, nou pe war ki 2024, 2025, nou'n vwar i annan 44 bato ki pe dir pour vin Sesel. Eski sa i pou ogmante? Nou ekspekte ogmante avek letid ki nou pe fer osi, group zil de Losean Endyen ki nou Sesel i form par l'APOI. Osi nou pe fer en letid ki nou pou merge avek Lil Vani ansanm ek minister pour nou annan en pwen komen, en focus pour nou kapab avans devan. Konman CEO por, mon kapab dir otan ziska en distans ki mon kapab adrese, me i annan lezot stakeholders ki bezwen pran li pli lwen. Me nou voice nou konsern, nou dir kot i annan merit, nou dir dan direksyon ki nou ti a krwar. Me i pa zis en dimoun ou de ki bezwen koze ou trwa, i bezwen nou tou annan en lavwa pour nou kapab partisipe e fer sir letan nou annan sa reaksyon, i en bon reaksyon. Nou rol as departman, as much as possible, nou parey bann kolaborater, kot nou ale, nou al zwenn ek bann diferan partners pour regarde kwa ki zot kapab fer. E nou kapab fer sa diskisyon, me i bezwen sa lot antite ki prezan i pran sa diskisyon, i anmenn li lo en lot nivo. E nou'n war pour diferan rezon, i annan en kantite, petet i annan pour fer avek resours osi tou, ki i annan ki'n konmanse, me selman parey ou'n dir, zot bezwen fer dapre zot resours, zot abilite ki zot annan. Mon kontan pour dir, par egzanp, domenn Val des Prés i bokou pli aktiv ozordi ki i ti ete oparavan. I annan son bann levennman ki fer ase regilye, e i annan bann lezot leksperyans osi ki'n konmans ofer. E sa bann leksperyans ler i fer, i benefisye ou cruise visitor osi, ler i pase, ki mon'n toultan advocate ki ler nou fer levennman, nou pa fer li zis pour ler nou annan en cruise ship dan por, nou devret kontinyelman toultan annan aktivite, annan leksperyans, e prezan ler ou annan ou cruise ship dan por, i osi benefisye avek sa bann levennman. Akoz apre, i pou vin en zistwar ki mon'n fer en levennman spesyal zis pour sa cruise ship, apre bis nou bann operater in pase, i pa'n ganny letan, i ti en pti pe an retar, i pa'n ganny letan arete, so mon'n met en aktivite pour nanryen, akoz nou'n ganny sa bann komanter dan lepase. So, toultan mon'n advocate ki ler ou fer aktivite, ou bezwen mazinen, at any given point in time, ou annan apepre 8000 a 10,000 viziter Mahé. Ler ou fer levennman, ou bezwen mazin viziter an zeneral. Sa bann viziter ki la, ki'n pey son sezour, ki'n vin en dizenn zour Sesel, li osi, i annan, i deserve pour li kapab enjoy sa bann menm aktivite. Tou operater ki nou koz avek, nou toultan ankouraz zot pour met aktivite throughout lannen, ki pour fer sir ki viziter ki vini diran lannen i annan keksoz pour eksperyanse. Nou menm, i annan en seri bann leksperyans dan lakominote, detrwa ki'n komanse. Si ou vizit nou website, nou paz Kreol Randevou, ou pou war sa bann diferan ki'n komanse lo Mahe, Praslin, La Digue, me selman sa lannen, nou pou annan bokou plis ki pou komanse. Parey mon'n dir, i fasil pour dir, ale al kot en dimoun dan lakominote, komans fer li fer en aktivite, me selman, an realite, sa dimoun li menm, petet i pa'n zanmen fer sa avan, i ti pe fer son crafts deryer laport li tousel, la ou pe dir li, ou komans ouver son laport ek touris. I bezwen letan pour met son lekor pare. Li menm li dir ou son lakaz, kekfwa son landrwa, i pa ankor pare, i bezwen fer en pti renovasyon, aranz li, fer li konfortab pour en touris kapab vini, vin asize. So, ou bezwen donn li sa letan pour li etabli li lo son prop pace. Nou, nou la pour zis donn li sa sipor. Mon kontan ki i annan ankor detrwa ki pou vini, ki nou ava, when the time is right, sa lannen nou ava reveal. An tou, tre byento nou pou kapab annan apepre en ventenn diferan leksperyans lo Mahe, Praslin ek La Digue. Pour le moman, IDC Parking i pou sa landrwa, sa pwen kot tou dimoun pou pase, pou tranzit, pou arive, pou sorti, pou kapab pran zot transpor pour zot deplase. Apard bann ki annan leskirsyon, sa zot vin obor bato avek bann DMCs kot kolekte, sa en keksoz ki nou travay tre etrwatman avek. Me nou osi annan sa gran plan devlopman Por Victoria ki an egzistans depi 15 an, ki a sa nivo ki nou pe koze tre, tre avanse. Cruise ship osi, terminal, i pran son landrwa spesifik kot pou ete, i ava ede pour kapab dekonzeste, pour kapab annan sa lanplasman pli enportan, pli byen organize, ki a ed sa lendistri pour et pli vibran. Wi, pandan sa bann lannen avan ler, nou annan sa bann devlopman ki an plas, nou pou still servi landrwa IDC, me ofiramezir, parey in ganny dir, nou bezwen reorganiz nou pli byen, dimoun pli konpran konbyen zot bezwen met zot bann pti kiosk, konbyen bann loto pou park, konbyen bann taksi pou ete, ensidswit. E i dan bon direksyon. E se sa ki a ed nou pour servi nou pti landrwa pli byen pour le moman. Reprezantan Board Devlopman Ekonomik Moris in zwenn avek Lasanm Komers ek Lendistri isi Sesel avek bi agrandi korperasyon dan sekter lasante prive ant le de pei. Zot ti osi zwenn avek Lasosyasyon Klinik Prive. Apre sa rankont, nou zournalis Pierrette Confiance ti koz avek Direkter Devlopman Proze Moris e osi avek Chairman Lasanm Komers avek Lendistri Sesel. Lobzektif prensipal pour nou vin Sesel avek en delegasyon de set sosyete ki dan healthcare, sekter de lasante, i konpri bann klinik prive, bann konpannyen ki aprovizyonn ekipman mediko e osi laboratwar, e osi dan le tourism medikal. Nou lobzektif prensipal se kree en pe plis de vizibilite de servis ki pe ofer a Moris, me osi pour devlop bann kolaborasyon, noue bann kolaborasyon avek les Seychellois, les sociétés Seychellois dan se sekter la, o nivo de rezyonal, se dan lot stratezi rezyonal pour mye devlop nou bann kolaborasyon. O nivo de Moris, nou pe deza ena bann akor de komers, me osi bokou de touris osi ki vin de Seychelles, vin a Moris. Me se en pti pe dan loptik, vi de not proksimite avek Seychelles e osi de Moris, nou ti pe anvi kree en pe plis de vizibilite, me osi devlop en pti pe plis de relasyon dan le domenn de sekter de healthcare. E la, nou'n ekspoz en pti pe ki bann loportinite ena dan le sekter de healthcare a Moris, lasante, ki bann kontrent ena o nivo de devlopman bann tretman ki kapab fer, ki bann nouvo devlopman ki'n amene a Moris an term de tretman de kanser, ortopedik, tou bann spesyalize, e koman an term de tou le de pei kapab benefisye, ke se swa o nivo de bann medsen, tretman, me osi de bann vizit ki kapab fer, koman kapab travay ansanm. Se en pti pe ekspoze sete la avek lakominote Seychelloise dan le sekter de lasante. E ki mannyer ou pe ekspekte vwar sa kolaborasyon la avek Sesel ek Moris, lefet ki bokou fwa nou vwar pour dir bann pasyan i sorti Sesel, i al dan bann pei en pe pli lwen pour al fer senpleman en tes, pour al fer en pti loperasyon ki Parey nou dir, Moris i 2 zerdtan edmi ater avek nou, ki nou pran en avyon 4 erdtan, 5 erdtan. Se vre ke nou proksimite ke 2 zerdtan 35 minit e nou annan vol direk Moris Sesel, sa se en avantaz. E sirtou an term de langaz e tou, nou bilingual, setadir nou koz Langle, Franse e le kreol. Se en pti pe obzektif pour ekspoz en pti pe ki bann servis ki Moris pe ofer e koman bann Seselwa kapab vin Moris, fer zot bann tretman, fer zot medical check-up, fer osi zot bann diagnostik an term de bann X-ray, tou sa, ki kapab ed zot. Setadir, olye ki ou al lwen, ou kapab get en kout fasilite o nivo rezyonal, kot ou kapab fer li e ke an term de zot kou, setadir bes le kou e tou, se en pti pe sa ki, koman dir, nou pe anvi kree en pe plis vizibilite pour ke tou le de konpanyi, setadir ke se swa o nivo de Sesel, ke se swa o nivo de Lil Moris osi, nou travay ansanm o nivo de devlopman de la rezyon osi, wi. E sa kolaborasyon, eski in deza annan, me selman ti napa sa vizibilite? Ofet, o nivo de Lil Moris, sirtou Economic Development Board, nou deza annan en kolaborasyon avek SIB, ki nou pwen fokal a Sesel. Se atraver SIB ki nou'n reisi organize avek zot sipor e osi sipor de Seychelles Chamber of Commerce e Asosyasyon Klinik Prive osi, pour ki, koman dir, nou reach out tou sa bann dimoun dan sa sekter la, parski nou pa konn tou dimoun a Sesel. Se vre ke, e se SIB, avek kolaborasyon ki nou kapab ozordi organiz sa premye evennman la a Sesel. Me se vre ke la kolaborasyon, koman dan tou pei kan nou ale, se en starting point, setadir en pwen de depar, komanse avek inisye bann kontak e tou, me byensir ke bann operater par zot menm, lerla zot komans koze, zot komans kontinyen la kolaborasyon. Premyerman, the Economic Development Board of Mauritius, zot in reach out avek Lasanm Komers, avek, in terms of Lasosyasyon Healthcare, avek SIB. E zot in montre sa lentere pour fer sa business forum, pour vreman regarde ki mannyer nou anmenn in terms of the private sector, the healthcare and life science, parey in ganny dir, lo nivo Moris, me osi lo nivo Sesel. Already nou'n vwar ki since bokou letan, i annan sa, parey nou dir, i annan sa connectivity. Me selman nou anvi rod fason ki mannyer nou kapab enhance, ki mannyer nou pe fer dyalog avek nou bann counterpart dan sa sekter, me osi ki mannyer nou kapab enhance trade between Moris ek Sesel. Nou vwar bann loportinite ki annan Moris, osi lo kote nivo Sesel, nou pou annan sa bann lenteraksyon avek nou bann counterpart ki zot kapab vwar loportinite also lo kote nivo Sesel tou. So, mon krwar ki i en bon fondasyon pour nou have sa bann dyalog B2B, parey nou apele, business to business, ki hopefully then it's fruitful e nou kapab develop into something positive going forward. Ki mannyer sa kolaborasyon pou vini la prezan? Mon krwar ki i enportan akoz, it's a very good question, akoz toultan nou fer nou bann forums, apre nou tourn al dan lakour e ler ou regarde, be, ki'n arive egzakteman. E mon krwar ki nou bezwen fer, nou bezwen servi SIB avek Economic Development Board ki they are the same organization. Nou bezwen servi zot pour donn nou sa sipor pour kontinyelman annan sa bann kalite forum koumsa. E pa zis sa, okenn bann connectivity ki nou pe fer ozordi, annou fer sir ki nou osi kote private sector, i nou responsabilite pour nou kontinyen fer sa bann dyalog e kontinyen fer in terms of sa bann diskisyon. E mon krwar lo kote nivo bann lasosyasyon parey Lasanm Komers e sa Private Clinic Association, mon krwar nou bezwen rod nou bann counterparts Moris tou pour regarde ki mannyer nou kapab konekte plis. E nou osi manke al Moris tou pour fer sa bann kalite dyalog e sa bann kalite forum. Ki mon krwar ki plizanpli i enportan pour fer sa bann kalite forum akoz ou vwar ki i annan sa lentere e ler i sector specific, kote healthcare ek life science, ou vwar ki i pli concentrated, i pli dynamic e bokou dimoun, ler zot pe fer bann prezantasyon, ou vwar bann biznes pe konpran egzakteman ki pe ganny prezante. So, mon krwar ki this is the way we need to carry things forward. Ankor enn fwa, sa lannen pou napa dizef zwazo lo marse. Sa i akoz desizyon pour pa ramas dizef zwazo i reste an fors e sa pou ale pour ankor 2 an. Georgette Hoareau i rod plis lenformasyon avek de zofisye lanvironnman, Direkter Zeneral Konservasyon Biodiversite, Rodney Quatre, e Direkter Konservasyon, Ashley Dias. I neseser pour annan en extension sa ban pour ankor 2 an. Rezon prensipal par deryer sa, se akoz, parey in eksplike, i pran apepre 5 an apepre pour en zwazo from ler i eklo ziska ler i ariv adilt pour reprodwir. So, vi ki sa de survey ki'n fer ase resaman, i still pe montre en decline. Alor, i pou neseser pour en mezir prekosyon, nou donn sans ankor pour 2 an, pour allow popilasyon pour refer, akoz i annan osi bann larestan, bann lezot presyon. Sa ban ki terminen le 31 Me sa lannen, alor i pou ganny extend pour ankor 2 an. Pour la senp rezon ki sa lespes, parey nou'n dir, i pran apepre 5 an pour li vin en adilt, e pour zis donn en pe plis sans pour popilasyon refer. I annan sa ban lo anmas zwazo ki pe prolonze pour ankor 2 an. Avan sa ti 2 an, annan sa 2 an ki fer 4 an, e i pran 5 an pour en zwazo vin adilt. Nou ekspekte ki apre sa 4 an ki sa ban pou prolonz ankor. I pou tou depan lo lenformasyon ki nou gannyen dan nou census ki nou pou fer. Me nou pe anvizaze pour ankor dan 2 an fer en census en pe pli konpreansiv ankor. Alor, i pou tou depan lo rezilta ki nou gannyen. Si i montre ki popilasyon pe refer ouswa i pe kontinyen desann. Lo mezir pour ranforsi kontrol lo sa bann zil, pour anpese ki petet dimoun i ale al vol sa bann dizef zwazo, ou menm touy bann zwazo, ki zot kot minister zot pe fer pour asire ki sa pa arive? Anfet, Minister Lanvironnman i travay an kolaborasyon etrwat avek bann lezot antite parey Coast Guard, SFA, lapolis. E parey tou le lannen, nou annan bann monitoring ki ganny fer pour fer sir ki nou annan plis prezans dan bann landrwa kot nou konnen i pli vilnerab pour nou ganny poaching. Selman ler ou pe get tou sa bann fakter ki pe afekte popilasyon zwazo, kwa ki pli kritik, kwa ki pli o, poaching, sa zafer kot zwazo pa pe ganny ase manze, or lera, sa? Mon krwar i tou sa la ansanm. Akoz si nou mazinen, par egzanp, si nou pran Birds Act, i ti depi 1933, savedir ti annan nesesite pour war kot ti neseser konmans kontrol en pe eksplwatasyon. So, eksplwatasyon in zwe en rol pour en bon pe lannen. So, i annan presyon lo tou bann popilasyon. E evantyelman, bann lezot fakter, par egzanp, degradasyon labita, or sanzman labita avek vezetasyon, klima, kot ou war van swa vin pli boner, swa vin pli tar, sours manze, kantite manze available, tou sa la ansanm i annan fakter. Nou napa ase lenformasyon spesifik pour dir ou lekel ki pli prominan, me selman i en konbinezon tou sa la ansanm ki annan lefe lo popilasyon. Akoz menm si i arive ki ou zwazo i eklo, i still annan sa lespas kot i bezwen ganny manze ase pour li ase for pour li anvole. E i annan lenstans osi kot ou war kot pa tou bann zwazo ki ganny sans ariv sa staz pour li fledge, pour anvole. E lezot bann travay ki zot fer avek lezot partener pour zisteman ranforsi sa bann sirveyans lo sa bann zil kot i konsern zwazo e dizef zwazo, eski zot in reisi atrap okenn dimoun ki pe fer sa bann aksyon ilegal pandan zot bann loperasyon? Pour sa lannen, non, pa ankor, akoz anfet zwazo i fek konmans rantre. Pa tou landrwa ki pou'n konmans ponn, zot pran en pe letan avan zot konmans ponn. Me wi, me dan lepase, par kont, i annan de trwa lensidan kot nou'n ratrap dimoun pe fer sa bann aksyon. E petet osi, mon krwar i annan rapor partou kot i annan dizef ki piblik pe ganny akse avek. Alor wi, i annan bann lenstans kot dimoun in ganny entersepte. Letan ki annan sa bann nasyonal atraver pei kot pa pe ranmase dizef zwazo, eski okenn dimoun pa pe gannyen dizef zwazo? Ki mon pe dir, napa dizef zwazo ki pe ganny tire pour serten dimoun. Konmsi ler lamazorite popilasyon pa pe gannyen, napa bann group dimoun ki zot, zot pe gannyen. Ler nou dir bann nasyonal, savedir i aplik pour tou dimoun. E okenn dimoun ki pou pe ganny akse avek, i pou en keksoz ilegal si zot pe annan akse avek. E la, i aplik pour tou dimoun. Kekfwa en keksoz i ti a bon mansyonnen. I pa nou lentansyon pour nou dir, petet dimoun i dir, a, lanvironnman pa anvi dimoun i manz dizev zwazo, sa i pa ditou nou lentansyon. Me plito nou pe get li lo en laspe prekosyon, ki plito nou tenir ankor 2 an. Ki nou ganny sans i recover, ki si nou kontinyen eksplwat li apre i al net, nou pa war li ditou ankor. Akoz in arive de trwa landrwa dan lemonn kot popilasyon in wipe out avek diferan fakter. E mon pa krwar nou ti a kontan sa i arive avek nou bann popilasyon zwazo, akoz dan Losean Endyen, si mon pa tronpe, Sesel i annan apepre 50% popilasyon ki viv dan nou rezyon. I highly migratory, wi. Alor, i pa ki i nou lentansyon pour nou anpes dimoun, parski nou konnen i form par nou kiltir, me plito pour nou konpran pour dir i neseser a sa pwen, akoz i en pti pe alarman lafason ki popilasyon pe desann. Alor i neseser pour ankor en pti gin letan, extend sa ban ziska ler nou kapab les li refer ankor en pti gin. Zis pour donn zot en pti gin lenformasyon lo ki mannyer an zeneral sa census in deroule. Parey zot okouran, 2021, nou ti annan en papye ki nou ti prezant avek Kabinet pour pran en desizyon pour nou kapab fer en resansman pour nou vwar en pti pe ki mannyer popilasyon golet i ete lo nou bann zil. E apre sa census, sa premye census ki ti ganny fer 2021, ler nou ti al Kabinet, ti annan en desizyon ki ti ganny pran pour nou annan sa en an an peryod kot pou napa koleksyon. So, apre sa en an, nou ti re al Kabinet, e la nou ti prezant bann trends dan popilasyon ki ti pe montre pour dir sa popilasyon golet pe desann. So, Kabinet ti pran en desizyon la pour nou kapab met an fors sa ban ki ti konmanse depi Me 2022, e parey DG in dir oparavan, i sipoze terminen la, le 31 Me 2024. So, zis pour pas en pe lo ki mannyer sa 2 an in ale an zeneral, census ti ganny fer lo wit zil, sa ti zil Cosmoledo, Bird Island, Arid, Ile aux Récifs, Farquhar, De Neuf, Etoile e African Banks. E Boudeuse osi ti ganny vizite, me selman ti napa okenn rikord. E nou pa ti enkli bann lezot pti zil kot i annan bann breeding, me selman i pa neseserman bann gro popilasyon. Bann metod ki nou ti ganny fer, nou ti map sa bann koloni lo sak sa bann zil, e nou ti osi get en pe vezetasyon. Sa census ti ganny fer atraver en partnership ant Departman Lanvironnman, IDC, ICS e osi Bird Island. E nou ti resevwar funding anba sipor from Lanvironnman menm, me osi atraver sipor from IDC avek Bird Island Management. So bann challenges ki nou kekfwa nou'n rankontre pandan sa National Sooty-tern Census, ti annan en pe kekfwa bann data gaps an term, i pa ti neseserman fasil pour predict larive sooty-tern, akoz enn ler zot vin either tro boner oubyen enn ler zot vin tro tar. So pour coincide sa, akoz census ti bezwen al ganny fer o menm moman lo tou sa bann zil. So nou ti bezwen kapab met staff lo tou sa bann zil, including inner and outer islands. Kapasite imen osi, i pa ti neseserman fasil, me selman atraver partnership avek IDC ek ICS, ek nou osi nou bann staff Lanvironnman, nou'n fer sir ki ti annan prezans bann staff lo tou sa bann zil. Enforcement, parey zot okouran, i enn bann issues ki reste quite alarman. E zis pour note, espesyalman bann zil parey African Banks, i enn bann zil ki ganny targete bokou. Lozistik osi, parey mon'n dir, ler ou pe plan en census a sa nivo, ou bezwen fer sir ki tou bann lozistik i annord. E pour plan osi, in pran en pe letan. E osi, financially, nou'n bezwen kapab rod lasistans pour nou kapab fer sir ki sa census i en sikse. Zis pour pas en pe an zeneral lo ki mannyer bann population trends in ete, pour zot lenformasyon, sa bann lenformasyon in ganny met ansanm atraver Island Conservation Society, ki ti asiste nou avek travay lo sa rapor e analiz bann data. So, pour African Banks, in annan set census over the last 66 years. E popilasyon ti around 43,000 pairs in 1955. E la, the latest census 2023 pe montre ki nou annan 100% decline lo la, vedir ki ti napa okenn zwazo e okenn dizef ki'n ganny obzerve. E sa ti akoz poaching. So poachers ti'n ranmas tou dizef lo zil. Arid osi, the last census de 2002 ti pe montre ki popilasyon ti pe plizoumwen fluctuate around 80,000 a 100,000 zwazo. E zot osi, zot in ganny en gro decline, and in ganny rekorde ki apepre 95% decline lo zil. Bird Island, li osi, dan bann 1900s, ti apepre 2 million pairs, e the latest estimate pe montre ki osi in decline, kanmenm son popilasyon i ankor ase stab. Cosmoledo osi ki enn bann pli gro popilasyon kot i annan golet. Dan bann lannen 99, ti annan apepre plis ki 1 milyon per, me li osi in ganny en decline apepre 75%, e son latest estimate i apepre 262,000 pairs. Lo kote De Neuf osi, parey zot okouran, De Neuf i enn bann zil kot in annan en history of egg harvesting lo zil. E dan lannen 2018, ti ankor annan apepre 923,000 pairs. E the recent census 2023 pe montre ki la in annan en decline osi, e la i annan 155,000 pairs. Again, pour lezot zil parey Farquhar e lo Resif osi, tou sa bann zil in osi obzerv en decline. However, konpare avek bann lezot zil, Farquhar kanmenm in annan en reduction, li i en pli pti rediksyon konpare avek lezot zil. So Farquhar in obzerv zis en decline 16%. I annan zil ki'n decline significantly. I annan zil ki'n annan en pti fluctuation dan popilasyon, me i annan ki pa pe fer byen an zeneral. So la pou war ki total pe montre pour dir 2021 ti annan apepre 1.2 million pairs. 2022 ti'n konmans desann, ti'n ariv apepre 1 million pairs. E la, 2023, ler nou pe get recent census, pe montre ki in annan apepre 900,000 pairs, ki i montre pour dir gradyelman popilasyon pe desann. E zis pour mansyonnen pour dir, i pa zis egg harvesting ki annan en lenpak lo popilasyon golet, me i annan lezot fakter. Par egzanp, i annan bann predators, par egzanp, lera, sat, e osi bann lezot zwazo parey marten. Me i annan bokou zil osi ki vezetasyon osi i zwe en gran rol dan rediksyon golet. So i annan bann vegetation management or rehabilitation ki bezwen ganny arive lo sa bann zil. Poaching i enn bann fakter osi. Me en fakter osi ki nou pe war i pe ogmante, i lo kote overfishing, e sa i atraver lapes ton. E bokou resers ki'n ganny fer pe montre pour dir lapes ton i annan en lasosyasyon avek sooty-tern. Akoz sooty-tern li son waterproofing ability of son lezil pa parey lezot zwazo, so i pa pe kapab dive pour li kapab feed. Alors i depan lo tuna pour anmenn bann lezot pti pwason lo sirfas pour li kapab manze. So plis i annan plis lapes, plis i annan sa lenpak lo son popilasyon, akoz i pou afekte son breeding success an zeneral. So i annan bann resers ki pe ganny fer pour get en pti pe plis lo sa laspe overfishing, me parey mon'n dir, nou bezwen get li an gro, pa zis sa bout anmas dizef, me get tou sa bann lezot fakter ansanm. So sa bann letan ki nou pou gannyen pour nou kapab kontinyen fer tou sa bann evalyasyon pour nou gete, be kwa ki pe koz sa bann decline spesifikman, akoz sa decline i pa pe zis arive dan nou lanmer, me an zeneral. Se la osi ki nou termin progranm News Extra. Randevou tre byento pour en lot progranm.